PNTL submete ona kazu sidadaun estranjeiru ida ne'ebé utiliza kilat hodi treinu tiru ba Ministériu Públiku. Portavós PNTL Superintendente João Belo hateten, kazu membru Korpu Seguransa Pesoál ka CSP ida ne'ebé mak fó kilat ba sidadaun estranjeiru ida hodi treinu tiru iha área Caitejo, munisípiu Likisá, foin lalais ne'e, PNTL submete ona ba Ministériu Públiku. Portavós PNTL ne'e mós informa, sidadaun estranjeiru ho inisiál SD ne'e tenta atu halai sai husi Timor-Leste, maibé autoridade seguransa halo kedas atuasaun. Sidadaun xineza ne'ebé mak ita hapara nia movimentu iha aeroportu, ita husu orientasaun ba Ministériu Públiku, ita halo detensaun fora de flagrante delicto, tanba nia tentativa atu halai husi krime balu ne'ebé mak ita konsidera nia krime tiha ona iha pasadu. Nune'e, liuhusi orientasaun ne'ebé ita hetan, ita halo kedas detensaun ba nia, tinan laran iha relasaun ba ita hotu hatene virál iha média sosiál kona-ba tirus, uza armas iha parte Caitejo nian. Sidadaun ne'e primeiru identifikasaun hala'o tiha ona i aplika tiru ba nia. I depois nia tentativa atu sai husi Timor, tanba ne'e mak ita hapara ne'ebá. I orsida lae aban ita aprezenta ba ministériu, ba tribunál, hodi halo primeiru interrogatóriu ne'ebá. Membru CSP ne'ebé fó kilat ba sidadaun estranjeiru daudaun ne'e hetan ona sansaun disiplinár hodi suspende nia servisu durante fulan ida resin. Lúcio Correia, Julião Belém, GMN.